cyfnod y dioddefaint. Mae'r groes yn nesau. Ar lefel ddynol, roedd y ffaith bod Iesu'n mynd i'r groes yn anheg, yn anghyfiawn. Wnaeth o ddim byd o'i le. Felly mae'r groes yn ein hatgoffa o'r angen am gyfiawnder a heddwch yn ein byd. Byd lle mae'r diniwed yn cael ei dwyn i ffwrdd. Mae bobl yn byw dan orthrwm a gorysgyniad. Nad oes gan bobl y dewis ond ffoi o'i cartrefi. Nad ydy gwerthoedd cydraddoldeb a chael eich derbyn bob amser yn bodoli. Ac felly does dim heddwch i'w gael lle mae pawb yn cael ffynnu. Yn yr Hen Testament a'r Newydd, mae'r dyhead am heddwch yn amlwg. Dyma ddywed Iesu yn yr Efengil. Heddwch. Dyna dwi'n ei roi yn rhodd i chi. Yr heddwch go iawn sydd gen i, a neb arall i'w roi. Dod â chyfiawnder a heddwch wnaeth Iesu. Felly dyna beth ddylen ninnau wneud hefyd. Pan edrychwn ar fyd sydd ddim yn deg, pa mor hael fyddwch chi i geisio gwneud y byd yn decach. Dduw pob haeloni a chariad, pob cyfiawnder a heddwch. Gweddiaf dy ddoethineb arna i, fel i mi geisio ffordd y croeso a'r breichiau agored. I fod yn faddeigar, yn un sy'n gyndyn i farnu. I fod yn fodlon gwrando ar hanesion sydd mor wahanol i fy stori i. I wneud yr hyn a allaf i hyrwyddo cydraddoldeb a chalonau agored i dderbyn eraill. Cyfiawnder a heddwch bob dydd o'r newydd. Dyma fy ngweddi yn enw Iesu Grist. Amen.